Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты паддзахадон фӕлварӕнтӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Райдиан ахуырады педагогикӕ ӕмӕ методикӕ, афтӕ ма скъолайы агъоммӕ педагогикӕ ӕмӕ психологийы дӕсныйӕдты рауагъдонтӕ сӕ райсгӕ зонындзинӕдтӕ раргом кодтой паддзахадон фӕлварӕны къамисы раз. Фӕсонмӕ хайады ахуыры студенттӕн сӕ фылдӕр дыккаг ахуырад райсыны фӕдыл сты ныр рауагъдон фӕлварӕныл. Ацы дӕсныйӕдты кусынц чи скъолайы, чи сывӕллӕтты цӕхӕрадӕтты. Уымӕ гӕсгӕ сын стыр ахъаз фӕцис сӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ бӕстондӕр базонын университеты ахуыргӕнджыты руаджы. Если воспитатель и учитель будут себя друг друга не понимать, то это очень сильно будет сказываться, у них должна быть взаимосвязь. Рауагъдонтӕ сӕ нысӕнттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ сӕ тыхстдзинад кӕрӕдзийӕн не мбӕхстой. Университеты исӕн къордӕн дӕр сӕ хъуыдытӕ раргом кодтой. Знаете, очень хорошие эмоции, подготовились. Конечно, чуть переживаем, но я думаю, что все будет хорошо, что сдадим. Фӕлварӕн кӕронмӕ бахӕццӕ. Разӕй ма сын ис дипломон куыст бахъахъхъӕныны фӕлварӕн. Сӕ ахуыргӕнджытӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ сӕ ныфс ис, ӕмӕ сӕ студенттӕ университеты къӕсӕрӕй куы ахизой, уӕд сӕ равзаргӕ дӕсныйады цӕсгомджынӕй кӕй кусдзысты. Дыууӕ курсы дӕр чи ахуыр кодта, уыдон иуылдӕр уыдысты серьезон студенттӕ уыдысты иуылдӕр. Хорз бацӕттӕ кодтой сӕхи ӕмӕ фӕлварӕнт дӕр хорз нысӕнттӕ райстой. Ахӕм гъӕдджын фӕлварӕн ацы азы хуызӕн никуы уыди дӕр фӕцӕуы хайады. Уымӕй фӕлхат кӕнын факультеты чи ахуыр кодта, уыдоны дӕр цы сылгоймӕгтӕ ӕрмӕст иу лӕппу дзы уыдис. Се ппӕт дӕр уыдысты серьезон хӕсны уыдис. Бирӕтӕ дзы кусы сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты кусы, ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ кусынц, ахуыргӕнджытӕ дӕр кусынц. Мӕ цӕттӕ уыдысты. Нӕ зӕрдӕ сӕ барухс и сӕ цӕттӕдзинадӕй.